Ia bi ia le tua le ni tai au ma tango fie. After fo ile le ia ilana tai inga malana leo leonga o lana pui puinga. E me se fo ile pa malolonga fai tau ina e fo ilo so isfua. Ia me se fo ilo nei tangata ia I aso fai tau ina o tanto wola mo tanto o tanto ia ile nei o langa le tu mau. Ile sua fala manu malo Yesu Keriso ia o te ofo alofa whaatalo whatuai Samoa I lau whaafunga anga I nei tai ao ia lava se mea o e maua mai aile nei au unanga ia ale Global Kingdom TV channel ia ilana por kalame o le malu tai ao whaale nganga ia o te whaatalo whatu ia te oi le nei tai ao ma te ngofie tai au tutoa tai au o saunia ma tapeneina I lo tātou watua ia o tātou whailoa fia I fo I lungo o peau le ea po nganu o peau le ea ia po upenga te whailangi ia e tusai ma le nei au unanga mai o whaatumutumunga ia se o naiu pa ia mawalunga o le whaatala le lei ia ai mai se fo I o pa anga umala le nei au unanga ia ai mai se fo I o whaafengainga mwhalitua ia oso matua whaafene ia o lo mātou nuti mea pe mātou te ngālu lue fantas ia awale au nanga I lungo o le neia tautua ia e whaatalo pātu fo I le sunga le CEO ma le whalitua le sunga le whaafengainga ia Mike Pureta ma le whalitua ia Sarah ia ai mai se lau whai ngā wenga I lo tātou ofisa tūtonu I au kilani ia ma lole so I fua ma lole langi mama ia mawalunga pea le vi inga o lele ia pātalo pātuai talofa Samoa I lau whaafonga anga ia mawalunga pea le vi inga o lele ia lau taitaina I tātou se talo ia ona tātou matai le tusa ma le tātou por kalame ia tu maulava ia te oele whaanetanga tu mau ia te oele vi inga ma le whaamanu tama a wai te tawa ia te oele mātou whaafitai o le mātou amene o le mātou osana ia te oe o le mātou watua o le mātou whaola o le mātou sosoani whaafitai lau teite inga whaafitai lau leo leonga whaafitai leola ma le malosi ma lau wha malolonga whai fō na mātou toi sila whai ma lau wātunu le nei tai ao nei o mātou tangata le ali ia tama mātou whaafitai tele whātau nui nai fō i o mātou tiu te whai a wālama oe malo malo tama mala awanganga pa ia I lau whaaunga e o fiti haile me whai ngānuenga ia e sili le whaaunga le whaalongo lau whanau a vea lava lau upo o se toi whaamanatu o se toi whangu ta pena ai o mātou penga whaaleanganga ia a o mātou iai I le nei o langa le tu mau a o mātou maua le avanoa maua le ola maua le taimi e whai ai le mātou filifilinga e vea ai o Yesu e whai mo mātou ali I mo mātou whaola o lo mātou wala I malo I lo malo e whaamavau tama anga le lei mai la o fio tu mau ia te oile vi inga na o Yesu amene ma mene ia vi ia le ale pāwhitai le atua ia ele nei tai hau mātango whi ia a whai fō I o a ngā I lungo le ala ia le ngātai ngā nuenga ia o le tropina fō I o nai whanau ia o onga ia tautua nā ma oe lo tātou saunga le mū ina ia whaapena o na saunga le mū le whaapena fō I le tuina atua nei a tātou whanau ia o onga ia a o loutu e fōi mōta malawa. Amen. Ia o le tātou au au nangalava, au nei whano, au nei whiangai I tātou mani whaalawe lawe tātou te le mahana nao iai, ia maua le saunga le mū, ia o lo tangata, ia maua fōi se aso fia, se aso manuia, se aso saunga le mū, ia I le amatanga I o le nei aso. Amen. Ia uti te whai, mau ngaluenga whai,
le ngata i tonu ngā nuenga o whenga ia tonu a fo i o lo loto i fale tonu lo ainga ia fai fo tausia nai mātua ia manatua nai mātua maua seituti ia awa fo i lo lantou whenga ia i fo ia i le lantou fo i ngā nuenga o le stalo ia awa fo i le alo whaiva o whanau i tu te mawhaiva e pei o na bala wina ai i tātou. Malo so i fua malo le langi mama o le tātou maluta e au whale nganga. Ia a whai fo i o na ua mangaia lau lau ai. Ia wala i le maluta e au whale tino. Ia bi ia le le i whaafitai i le atua i nana whasoa. Ia i mea ai wa i fua ina mai e tatau ma le aso. Ia a whai fo i inu ni au whala au. Ia awane i ngalo. Ele leia le puipuia na i lo le tonga fitia te ua matu le fale mai whapea mai le fo mai tuu ia e oti te otofo i oti ai le leia le puipuia ia tato watu le fale mai ia whapea mai le fo mai o ngai seki oe i hai le ali amen ia o le ua tato ua mai i le e ona iai le tato tusi whasolo tu se Paulo le Kalesia i Efeso, ia le wa tanto i le Efeso i lona mata upo e lima, ia la tanto mata ia e pei ona fa solo mai ai le tanto mata upu fatu saina le Kalesia le atua soifua. Ia fatalo fatu foi, ia iuso matua fa fine, songa foi fa fengainga, ia fole tua o le ua mafuta mai lunga o le tanto fa so ele nei tai au ia ma lole soifua ma lole langi mama ia bi ia le ia fa talo fa fo ile uso ia io so tefu ia tamaitia ana ia ma lole soifua ma lole langi mama ia bi ia le o le feso na lima fai u mo fai u pelu fultas o le mata au pu atoalia ale la fai tawina atunga oni fai upu ia e fai mantanto tu sfaitau e fia fa ngaina le mata upu atoa. Ia ele Efeso le lima le la fai tau atu le fai mua e o fai upu e se fulu e fai mantanto tu sfaitau. Ia e fia fa ngaina le mata upu atoa e lima Efeso. Da fai mantanto maluta e au fa le nganga ele neita e au. Efeso lima fai mua fai pesfulu o le nei ia fa awa o tou le atua fa pei o le fana pele ma ia samba vali ile alofa fa pei o ke riso foi na ia alofa mai ia i tātou ua foa i mai foi ia te ia e sui ai i tātou o le tauranga ma le tōngiola i le atua o le mea manongi lea al faita anga ma mea leanga uma ma le manu awane i tā ua lava ia te utou e pei ona tatau ie ua paia o le ano ma le foi ma upu whaatau waa ma le wha ulaula o mea ia e le tatau a le wha awhitai e le lei lava lea wa tau loa le nei mea, ai se fai taanga, po se fai mea leanga, po se manu o le ifo i tupua lava lea, e le maua i lantou se tofi i le malo o le atua o ke riso o le atua lea. Awane i wha seina o tau e se tasi i upu whaatau waa. Awa o mea ia e o mai ai le toa sa o le atua i e wha longu taa. O le nei awana i whaatasi o tau ma i lantou. Awa sa o tau Paul Julia na mua a o le nei wa o tau malama i le ali. I nā saba valia e pei oe ua malama. Awa o le fua o le anganga o le anga le lei malama lea ma le ami o tonu ma le wha maoni. Ia sue o tau PSA se mea e fia i ai le li. Ia whaamnia mai le tua e tusa ma le whaitawina o lana fionga. Ia tō maupea i ante. Ia lona viinga.
ia whātalo whāta fo i le tausala, ia e mai pāma Stanov, ia le tausale po le tua fine ia ngā le leia ngā lofa, ia mā lole soifua, mā lole langi mā, ia whātai fo i le mā futa mai le leitai au, alo fo i au onanga, e ngata tōn mo jantou ainga ia a o le atua mo lona malo, mawalunga i pele vi inga o le ali. Sa tantou whaasolo mai le amatanga o le tusile nei e Efeso, mai le mta upu mo mua, ia sa tantou tala no ai o le kalesia le atua soifua, ia e whaatusaina i le tino, ia e peo na whai mai ai le whai upu ngā mua mua, e o le whai upu e lua sifunu ma le lua, o le ngā luenga na fuafuaina i le tamā, amen. Na maua ma whaatawina e le alo, e ao awina ma pui puia e le anganga paia. O tantou tino, whamai tana tus paia, whamai a Paulo, o tantou tino, ia o le malu, malu lea o le anganga paia, o le na te wha leanga le tino, ia o wha leanga fo ia le malu, malu o le atua. Ona tato mai lea le mata upulo na lua Efeso, ia e te maua le e whaatusa i le mamalu, i le malu malu, te whaita wina ai le mata upu e lua, whai upu e lufu tas, ia lona vaenga e tolu, ia e ta ua e whaatusa i le mea lilo, o le mea sai le finangalo o le atua, ia lana e kalesia, ia sa nunumi mai ai ma faufau o le au perfeta, ia pesa le mautonu, o le ale taimi, le ale aso e whaatau nuina ai, e whaafitai a Paulo, fa mai Paulo, o le mafuanga leana, sai tia ai au ono keriso, ai mai se le whaalinga e fia whaailo mai, ia awalu tātou nofo mala mai, o le mea lilo sai le finangalo o le atua, ia ele ngata o le whaaulu fale mai, o le tangata nu ese i to tonu o le whiangainga le atua, ia ina ia avea ai le ioteia ma le eleni o le tino e tasi i to tonu o le mafitanga. Amen. E ia ila o e ma, aleluia. Ia e peila o na iaile mata upunga e tolu vai upu e tolu. Ia e pei o na iai unga le neimea po le neimea lilo te tangata tani tolu po le tangata nu ese ia ulu fale le nofo ali e o le atua. Nanga o Israel wa aua tātou te popole fua ia Israel. Langa o Israel wa o le whengainga a le atua. Fa mai Paulo ia tātou anu ese. Ai faiso ai sueso tātou awala. Ia ina ia mawhai o na tātou ulu fale. Ina ia mawhai fo o na tātou wosi ma le whengainga o i ma le atua o Israel. Mai leo Paulo, e leise si awala tātou te mauai, ma veai tangata, ma veai tātou o tangata o le whengainga, o le talia o Iesu ke viso e whai ma le ima whaola. Ia, le ala whai mai ei, le whiaunga le atua, o le mea lilo sai le whina ngalo le ali. I se taimi se aso, e whaulu whale atuai le tangata o nu ese, ia i to tonu o le whengainga a le atua. Tātou te uila ia keriso. Amen. Lona lua o le tangata telitonu po le tangata nu ese ia wha amalo sia o ia ele nganga o le atua. Tonu ia o le tangata telitonu ma le tangata nu ese ia lātou loa le alofa o le atua ia mai sefo ia lātou loa ia mawhai o na tālo sanga i le matautia o le atua. Ia pa o le tangata telitonu po le mea lilo lea, ia ina ia i loa le mamalu o le atua. Tātou mai lola ia lea ile, mata upo e whasa tātou tala noa e fo ina i mai aso o mabai. O e whatusa ai le kalesia le atua soifua, i le tangata fou. Amen. E pei wha ila o na tala noa mai ai le mata upo e wha.
pe upo sfulu ma le lua, ma le fai upo e lua sfulu ma le fa. Ia o se wa ia ke riso le tangata faulia, e pe on le tala noa ai paulo le kale si e konito. Ai mata lea, ele ai ma se vai panoa, amen. Ele o mawhai o na o mai ai le upo le atua ia te oe ma, ia mawha mana malama ia te oe ma. So e lei fo isa se e fai ia lau filifilinga ma le tātou filifilinga. So e lei fo isa e vai panoa e tātou te alo iai te a whamasinoina i tātou e le atua. Amen. Ma taulia o le tusi ave ia Efeso o Efeso o le kalesia o nu ese. O nu ese e iai oe mao ni nei tai au. Le lawa tātou mai le maja au poe lima. Ia lea e pei ona iai le tātou malu tai au wha le nganga le nei tai au. E whaatusaina le kalesia le atua soifua i le whato ano fotane. Amen. O le mauma le talitonunga wha Israel. Aleluia. E iai le taimi a olo i le taimi wa ioe le tamaitai. Wa malilie le tamaitai ma le alii. Ia o le alawia le whengainga o le whai poiponga. O na olo le o le tama ma le teine i le tama o le teine. Le anga o le tū ma le anga i aso ia. Ia o tamaitai. Ia e alu tupe tusa o le tau o le tamaitai e whaisi tau mata. O atu lole o le tama ma le tamaitai tala noa ma le tama o le teine. Whapea mai lole o le tama o le tamaitai. Ia o le tau o lo ua fine miliona kala. Aleluia. Ia ona io e lole o le tama. Ia ona alu lole o le tama te pena mai le seleni. Ia a whaila o le asolua se furu o me. Tātou te whailoa i le asolua se furu o me. Te unu lole le asolua se furu o me. O se tala whaataitai. Ia a ngai mai lole o le tama malona tama. Ia male tama itai malona tama. Ia ona amata lole ona tusole amatanga lea o le o tuunga vaiainga o le whengainga whai poiponga. O le ua sauri tama ma le miliona tala. Ia ona mai lola i e lea tu o le tama le miliona tala i le tama ita. Ona whai lole o le aiainga. O le aiainga. Ia wo ioe ia vea ia Mary ia e whai ma ua wai poipo. Ma taulia lea o le whato a whai le tūlanga fo i le masani ei tātou o le wha mau. Ai le whapea ua whai poipo. Le whato a mata le tūlanga vaenga mua o le whengainga whai poiponga. O le wha mau. Ai ta ua le tuspa ia o le whau tane. So le la ua mai le miliona tala i le tama o le teine. Pea mai lole o le tama malona tama. I le tama o le teine. Ia e vava ai le lei i lo wafine. Ia e pui. Ma e vava ai ma tausi le lei. Se i o le tausanga lea. Se i o le tausanga lea ia mei. O le teimi lea faa. E wha tau nui nai le whai poiponga. Ona anulo leo le tama. O le alawa, tusala lewa a mata le mea tau o le fau tane. Tusala lewa a mata le mea tau o le wha mau e pe ona masani ai tātou i le ngangana. Amen. A le alawa tu mai, ia e se furu luata a masina. Pe tausanga, pe lua tausanga, wa lava le umi, ia e whapena na, ta pena ai le whai poiponga. O na alu lole o le tama ta pena le fale.
Pe o le tala fo ia lea Yesu. O te alu e saunia se mea no fai o tou. A fai o te alu o te toe foi mai. A le ngā wenga la le tama o le tama. Na te tape na ina le ainga o le fai poiponga. A le ngā wenga la le tama o le teine ma le tama i tai. O le pui pui. O le mea tau o le ola whaapa iaina, ola whaama maina. Amen. Leanga a wha le tonu le taime e whailoa iai, e whasioti la le tamaitai. E toi to tongi uma lava le tamā le tamaitai, le tupe i le tamā, i le tama pai poipo. E whapena uma la le tātou, le tātou malu tai hao, whale anganga le le tai hao. A whai wa e talia Yesu ke riso e whai mali i ma whaola. O le nā wa o le amatanga le nā o le tātou whea ngainga. Amen. A le ala tāte iai i le vaenga e ta ua o le whauwhautane. Leanga lele tātou te le whai po ipo ma Yesu ke riso. O ta ua la tātou o talia Yesu ke riso e whai mali i ma whaola. Amen. O lana mana mea, po le whato a no fotane. Amen. E iai la vaenga, ma tu unga mai ainga. E te tātou te no nofo mai tātou, le ta ua le whato a no fotane, po le mana mea, a le whato a whaia ba. Amen. Na sau Yesu ke riso. Amen. A mailo na ola. E to tongi nai i tā ua. Tātou, pe on whai mai. Whapea lavo nā no wha mai o le atua i le lano langi. Wai au mai eilo nā tali e to tas. Ina ia le whano se tas e whantua tua i a te ia. Ia maua ia le ola e whaavavau. O le alo lao le atua po Yesu ke riso nā mai i le lano langi. A whaila tali tonu i tātou. Wa whantua tua le ngā luenga mai a Yesu ke riso. Na whaia mo le tangata anga sala. Le mafuanga lea o le tātou talia o ia e whai maa li ima whaola. O na avea lole o ta ua lole i tātou o le mana mea po le whato ano fotane. I le tūlanga o le whauwhautane. Amen. Mana tua fo i le taimi o Iosefa ma Maria. O le taimi le nā. Wa umana whaile wha mau. Ai le io o le taimi e whai poi poi. Le ngā lainga po pole Iosefa. Ina ua tau mai ele angeli. Ua tō Maria. Pa mai fo leo Maria ile iakapi e whawhewheo na ua o le tūlanga leo te le iloa se tani se i tūlo. O le manatu o e foi. O Iosefa. A whai ua tō ia Maria. O lona wingala. Langa o le whauwhautane o ia Maria. O Maria fo ia te ia. O le unga lao Maria e whasioti. Ana mafua angale na wha malosi ai le ngang pa ia. Po le angelu ia Iosefa. Aua te popole. O le toa Maria. O le toa mai le ngang pa ia. Ono le tūlanga la lea langa e wha le tonu lo le tamaita. O le unga la e whasioti. O le popolenga na ia Iosefa. Amen. E tusa ma le tū ma le anga. Tū la whonoa. E pei ona masani e tangata e peli. Amen. Le la tātou whaita watu le mata upule nei e lima. O le tātou te iai e ta uai i tātou o le mana mea a te riso. Amen. Po o le whatu a no fotane. Ai le io o le tātou te le io o le taimi tātou te whai po ai mai Jesu ke riso. Po le whatu a whai a ma. Whatu a whatau nuina whai po i ponga lea. I le langi. Taimi fo i lea avel se i tianga o na whai ai lea o le ainga. Ale whai po i ponga le tamai mamoe ma lana mana mea. O le kalesia po oele wa ta ua. Po oele wa
umona talia Yesu Keriso e fai mali I mawhaola. Ma e tu mawai. Ai a fai o e whafonga mai le nei tae au. Ai le I osi se lua whenga inga pe talia ina Yesu Keriso e fai mali I mawhaola. E tele o iaila le tūlanga lea. Amen. Longa winga la. E le o la o I whaamanianga ia. E ala ilea. E ala le toe tu mai na ye woti na e mua toi tu mai o e o ia Keriso. E tala noa la le tala e peila na ye le tātou whasoa. So le la wa uma le tātou whaamau, tātou nei wa uma na talia Yesu Keriso e whai male I mwhaola. Ai a whai o oe tele I talia ina. Ia, ta pena se aso staimi. Amen. Ve foi nei tai ao. Whai e sau whiriwhiringa. Ia e te whaatanga ai Yesu Keriso. Pe whau whale ai Yesu Keriso e whai male I mwhaola. Ina ia osi se lua whengainga. Ma ia. Ona vea lolea oi o le mana mea. Po le whato ano futane. Whamaila le tala noa Paulo I le kalesia. I ai tiu te tau ave ale whato ano futane. Po o le mana mea. Pei au tu unga ale tama I le tama o le teine ma le tama itai. Ia e vava. Aia le lei pui le tama itai. Ai mai se fo I le tama itai. Ia e whapa ia ina, ia e ola whapa ia ina, ma ia e ola whapa maina. Whapena umala le taimi lea tātou te iai nei. O le mea tau, o le vaenga tau o whaperitania, o le sanctification. Ina ua umana tātou talia Yesu Keriso e whai mali I mawhaola. Me ta ua lole tātou ua ta wangi o tonuina. Whaperitania justification. Le taimi lale nei. O le tātou te nonofo I le vaenga e ta ua o le sanctification. Amen. O le ola whapaia ina, o le ola whaamamaina, o le mana mea, po le whato ano fotane. A Keriso, le ala whatusa ia I le kalesia le atua soifu. Le whai mai e Paulo, o le kalesia po le whato ano fotane, ia po le mana mea whato a whaiaba. Elea. Ele se pona, ele se ila, ele se manumi. Aleluia. E aí lá vai enga tu te mata la fai mo fai o posfulu maltonu. O tiu te tau ave alemana mea por fato ano futane. E aí lá o ema tu te le nofo ai. Nanga whainga tāle mea ta o le ola whaapa iaina, ma le ola whaama maina. Se ivana ngā wa matua ato atoa lo roto. Whaatanga le nganga pa ia, le ango le nganga pa ia. Na te pui ma leo ia I ta ua le mana mea. O le tata mala leo le nganga pa ia, pa le nganga. Na te pui, na te leo, le mana mea Keriso o oe maa ulea wa umana talia Yesu Keriso. Le anga o ia foi, na te momoliina ta ua, e ta te wheiloa I ma Yesu Keriso. Pe iau le ata fo ilea na alu waile. Le au na, a mo su e maisia ba le tamo isa ako. Te mana tua le talanga, ele ialu, na alu le au na aper amo. Na alu ma mea lofa. Na alu lole ma mea lofa ni nei o le aulo o le aria o filifili o mama. Ame o ile ainga. Tu ile. Ia la pana ia malea foi. O ile. Ile tama. Male ainga o Rebecca. Brazil. Rebecca. Amen. Ia ona le langa alu ma mea lofa whapena umal te mina fiu mai le nganga pa ia. E sau ma mea lofa e wha mea lofa ina ailea le mana mea por whato ano fotane. Amen. O ia fo ila lea na ta ina Rebecca e ame ia isa ako. Amen. O le ata fo ilea o le nganga pa ia.
Te ata le taimi o le atua. Amen. O ia na te momolina o le mana mea, o le fatu ano fitane e whailoa I makeriso le mani monima. Pa mai lar whai mo whai pasuma le tolu. O tātou tiute, mo tātou whaiba, e tā pena, ailo tātou wola wha mamaina, mo le tātou wola wha pa iaina, o I tātou o le mana mea pa le fatu anofu tane. O le vaenga mua I whai upu lea, mua le sfultol, o lo tala noa I le mamai ese. Mamai ese mai ia, mai meo leo lalo langi. Ma taulia foi vaenga I tonu le whapea mai ele apostolo Ioane. A watou te mana na o I le lalo langi, ma mea o I le lalo langi. Lau mai leo mea o I le lalo langi, o le tuina na ua mata, tuina na ua le tino, wha alia lia o le nei o langa. E le mai le tama, ai mai le lalo langi. O le tala noa la Paulo ia Efeso, ia tau mawhai la le mana mea por fato a no futane. Amen. Ia tātou babai ese mai le lalo langi. E leo lalo langi le tātou te nofai le tātou te usuai. Pea ngai whi au mga anuenga tātou wole lotu. Lei o le tuina nau ngā. Le lai whai mai eia Efeso I, o le meanga mua. Ia o tau wha o atu I le atua, wha pei o le whanau pele. O lo tala noa ia te oe ma. Ia tātou wha o I le atua, tātou mamai ese mai le lalo langi. Le anga o lewhai mai, ele mai le lalo langi, ele mai le tamā mea ia le lalo langi. Ai mai le tamā. Oi ai mai le lalo langi. Ele mai le lalo langi le tuina na ua mata. Sorry, ele mai le tamā le tuina na ua mata, wha lia o le nei o langa me tuina na ua le tino. Ele mai le atua le tamā. Ai mai le lalo langi. Le lewhai mai ia tātou wha o la I le atua. Amen. Ia ato tōna le leo la o tō a mio. Le mana mea, ma le whato ano fotane. E peio la o tō tama oi le langi. Ona o I tātou la o le mana mea, po le whato ano fotane. E whainga tā. E le whaingo fie. Ai lo roto mfatanga le ngang pa ia so swani ante oe so swani ante ona fa pa ngofie lona lua ia tatou sa bali I le alofa o keriso le fa mai ai o le taulanga ma le tongiola e le to sau keriso e o si stato taulanga o oea o le taulanga o e foi o le tongiola Leanga o leo wa umana tātou talia Yesu Keriso e whaima li ima whaola. Amen. A wha le tonu lunga le ala le whaima iaia Solomona. E atu fito na pau le ami o tonu. A wha le tonu tātou whātu ese I le atua tātou tūla e mai pe a tātou pau. Amen. Lona lua, whamai o le mea sili o na manongi. Te loa oi o le taulanga e manongi lumo le li. E o sia la oi le taulanga pe ai wha le tonu le taimi le nei. Oi o le mana mea, oi o le whato ano fotane. E o sia oi le taulanga e le to sau ke viso. E pe o le tala noa mai e pen. E le to e lava se taulanga. Lona winga e le to e mawhai o na sau ke viso. Ia I tātou lea o ta ua o le mana mea ma le whato anofo tane. Ai tātou toi o toi wha luma. Luma ke riso I luma o tangata. A o le tā ua la. Amen. O lea. A pa u e te tau au na e toi tu. Toi tu ea. Toi tu I le ala o le talamo ma toi whato. Ese I le atua. O lau tau langa le na. Ma lo tau ngiola na o oe la mai whai ali tāmlanga. Nanga o leo wa umana ma liu kevisa. Amen. O le vaenga lo na tōru. 我哋爸爸 ese mai le fai te anga.
Lona lua, vai ese mai meleanga le tala noi li faso, toma ma le faso, tomorrow. Lona tonu, o le manu, o le manta pe. Lona fa, o le ano vale, ia por palau vale, lo o le mana mea po le fato ano fotane ale fato fa ia, ba ale se li musa ia ke o le palau vale se tulo. Amen. O le ala tala noa mai I Paulo, fa mai o lea. O le ifo I tupua lava lea. O lea, o le faita anga, o le fai o mea leanga, o le mata pea, ma lea no vale po le palau vale. Fa mai lea, o Paulo ia Efeso. Amen. Mana mea ke riso, o le fato ano fotane ke riso, o le ifo I tupua la lea. O tiu te whaila lea le mana mea po le fato ano fotane. Le ua whaatusa ia I le ka le sia le atua soifua. Ka mai lea, e le maua I la tau se tofi I le malo ke riso o le atua lea. Leanga e afoi, e le iloa lau whaola tanga pe a whai. Tātou te talia te riso. Ai o tai au, ka kukoe fo I a lea I le o langa le lalo langi le whai mai. O le tu ina nau o mata. Tu ina nau o le tino. Wha lia o le o langa. E le mai le tama. Ai mai le lalo langa. E los lalo whaotanga. Langa le whai mai fo ili tana al tuspa ia. E le to e lava se tā langa. Ia te I tātou wa uma. O na talia le upumoni. Mai loa le upumoni. E tātou wo whai winga. Whaasa tau loa I ke riso I lumo o tangata. Amen. Le latala noa mai ai la. O se fautuanga o se ia te oe lea o wa bea mana mea. Ma fato no fotane. Mana tua o le tātou te le vaenga o le fau tane. E le io o le taimi tātou te wha ipo ai. Ma le fato whaiaba. O le kalesia, le tātou te iai, e ta uai I tātou, o le kalesia. Po le whatuano futane, po le mana mea o le tamatai, ma le ali o le nuu ese, ma le iutaia, le tau mo fai ina ia tuu, a vea matino e tasi, na tuu le ititono le maftanga, po le kalesia, e pui ma la vea iai e le ngangpai. O le vaenga lona, excuse me, o le vaenga mua le tātou te iai mai le whai mua o le whai upos futonu. O le tau mo whai o le mana mea ma le whato ano futane. E vai mai ese mai I le lalolangi. E ta ua I tātou o tangata vai ese. Tangata po le kerisiano o talia Iesu keriso e whai mali I ma whaola. Vai ese mai tu ina naunga o le tino, vai ese mai tu ina naunga o mata, wha lia o le olanga le nei. Ai le mawhai o na tātou o ese ma le lalolangi le tātou ke no nofo ai ma tātou. Ese le lalolangi le tala no mai le tuspa ia ta ua whaperitani o le unseen world. Ia e ta ua fo I le upo e pel, po le upo e le ni o cosmos. Ia o le tuai ngā lalolangi lana, le tala noa mai, e tala noa mai I le mana mea ma le whatoa no futane. E mana o e pui lo whapaieina, ai mana o e pui lo wona wha mamaina e ta taula o na tātou babai ese mai le lalolangi le tala noa mai elias le fionga le li. O le whai upo e fituanga le whai upo sulto. O mea ta tau o na babai ese ai le mana mea ke riso. Whai upo e fitu, awana I whaatasi o tau mai la tau. Ma tau leo e feso o le kalesia I nu ese. O le tasi leo e kalesia ia po le nuu. Sa avea ma me o tā uranga ia e tuta ma iai waa e fe avea iai oloa. E fe olono foi la
mataulia o tangata e o mai te tonu, e o mai a malatou foi tali tonunga, o tupua foi e au auna mai foi iai. Amen. A whaila oi o le mana, mea malfatu ano futane. O le la tala no mai Paulo le kale sia i Efeso. Ia, o mea tatau ona mata i tu iai le mana mea ke riso. E tatau na vavai e se maile lalolangi. A le foi la o maile vai ngalona lua. Awane i tātou ma futa whaatasi mai lato. Pesiri a kule si, o vai o e, moulu a kule papu. A wha mai ia le awa. No walua ia i, e mori mau ai ke riso i tono o papu. Papu ia, ai umai fong. Bole mori mau ia ke riso. A wo fantasi matangata lai. E leo le tūranga le. E le mana oi Paulo le kalesia i Efeso. Le mana mea male fatu ano futane. Aleluia. O le fai upu e balu. Awane i sa mabali i pongi sa. Ai sa mabali i le mala malama o le ali. Ai sa bali i pongi sa. O le me e fetau i ma oe. E a fai e le tu ia lo vai. Nga e suru lea. O wake ia wa e feto ai ma le pā. Leanga ea. Leanga i pongi sa. E ke le ilo le awala la tātou te sa mabali. So se ta fai tātou te ngai te sila fia le lei. Eime, e mana o mia se mala malama. Tātou te sa mabali ai le pongi sa. Le pongi sa lea pa maina. Na fio atu le mala malama. Ngara. Fio mai le mala malama. Ai le Italia e le pongi sa le mala malama. O ai le whātumunga, o ai le amatanga po o le whātumutumunga le pongi sa. O satan, amen. E le mana o mia la le mana mea, a ke riso, po le whatu ano futane, a ke riso, le whatusa i ai le kalesia le atua soikua. O na tātou sa mabali le pongi sa, le anga tātou te suusulu ai, i le pongi sa, e tu ia ai lo mai, a whaila te pau, a le te pau i lungo ala. Ia, wātili ana e mawhatia mo mawhatia. Ona ia. Amen. Ele te taua i se tangata. E mai se fo i tātou. Ona tātou sa mabali le pongi sa. E mana o mia hale mala malama o ke viso. E sa bali ai lo tangata. Tātou sa mabali ai. Amen. A whaila o le te il neita e o ngata to o se vai su i ante oe. O le mingoi fwa e sa vali le pongi sa. Mingoi ifo e sa vali le pongi sa. Amen. Ko i kiki ala lua whiko ai ma se pāse i tu rou. A le la whai mai. Ia mamai e se la ma le lalo langi. A wane o tātou whai ma mafuta i ai. Aua fo ilane o tātou sāwa vali le pongi sā o le lalo langi. A ia whaatanga le nganga po ia, po Yesu ke riso i lona mana malama. Tātou te sāwa vali ai le mana malama. O ele sāwa vali le tino, ele se whaasala o ia ke riso. E peion le tala noa mai ai Paulo i le kalesia e Roma. O ele sāwa vali le tino, ai sāwa vali i le anganga. O ele sāwa vali le pongi sā, ai sāwa vali le mala malama o ke riso. Amen. O le whai upu e iwa, pei ona iai vaenga e tatau ona, ma teitu iai ma, tā pena pena iai, sā miuni iai, le whato ano whatane le o whatusa iai le kalesia le atua soifua. Amen. E tatau ona fua mai i le fua o le anganga pa ia. O lona winga e tatau ona tātou maua me alofa le anganga pa ia. Mana tua ia e lisana le anga ngā aluma me alofa i le taimi e tapena mai ai se a vā isa ako. Nā aluma mama auno, nā aluma soa auno,
o le aulo ma le ario o mea alofa ia ale nganga pa ia o le tai plea o Elisala e ave ia Rebecca o le tai plea Rebecca o le nganga o le mana mea. Amen. Matau lia fo i o le tama o Salemona. Matau lia fo i a Salemona o le tama titi Israel. A ra ava le fine mai Jericho. E tala noa ile ya Yesu malana mana mea o le type leo o Salamona ma ra ava. O le type tala noa ya Yesu malana mana mea. De ia ili fatu ano futane. Matali o Salamona o le tamaititi Israel a ra ava o le teni titi a nu ese mai Jericho. A le fatusa iai ia Yesu malana mana mea. O asuelu ma eseta. Asuelu o le tangata nu ese e iai oe mau o eseta o le teini titi Israel. O le taipo Yesu malana ekalesia. Ka tusa lelei o oe mau o le ekalesia a Yesu. Amen. O le mana mea ma le fatu ano ftane a o Yesu o le fatu a whaiaba. A o po asa maruta, o po asa o le tamaititi Israel. A o ruta o le teine titi mai Moapi, o le nu ese. O lona taipo Yesu malana mana mea. Peila na tātou tala noa i litai au. Amen. Alala o umalfa i poiponga le vaenga lia. A o tātou le taimile nei. O le tātou te no nofo i le vaenga e tau o le faufautane. O la foi faufautane mai ke riso i lana mana mea. O lana no fato ano futane. Oi, le fatusa i aile ka le sia le atusa i fua. Oi, o e mai. Le wana talia Yesu ke riso e fai mali i mawhaola. Ai a fai e tele italiaina Yesu ke riso e fai mali i mawhaola. O le fautuanga la le porkalami. Talia Yesu ke riso e fai mali i mawhaola. Ona lua osi fea ngai ngā lole ma ke riso. Ona tātou iei fantasi lea, i le vaenga lea, e ta ua o le fatoa, o le faufautane. Amen. O le vaenga lona i le fai upo e se furu, sultasi. O le iwa, e ta tau ona fua mai i fua o le anganga paia, o le ala mai i fua o le anganga paia. O le anga le lei, o le amiotonu, o le wha maoni. Mana mea pol fatoa no ftane ke riso, le fatusa i aile ka le sia le atua soifua. O le tanga, o le ofua le o le nganga pa ia. Le tala noa mai ai i ala e foi e se fua o le nganga pa ia le tala noa ai o ia ka le sia i Filip o i Kalatia. O ila le fa mai ia ta maua fua le nganga pa ia ta ua o le anga le lei. Longo winga i te tau na ta anga le lei. Ia le lei ia ta anga. Aua ne i le hanga o ta anga. Aua foi ne i pio o tātou wanga. A ia le lei o tātou wanga. Urufafo, urufale, e tā ua le lei o tātou wanga. O la ua mio, le alafa mai ai ia le, vaenga lona tonu, lona lua, ia tātou whaia le amio tonu. Longa winga a whau tātou talia ia so kerisu. Tu maule tātou wamio tonu. Wata wami o tonu wina ai tātou langa i leisa tātou wami o tonu. A le ami o tonu ke viso. Lea wata wami o tonu wina ai lātou tātou. A whaila o e mau o le mana mea mana whato anofu tane. Ia tātou maula. Ia tā sāma balila. Ia tā whaia fo. Le ami o tonu ke viso. Tātou maule ami o tonu ke viso. Leanga o lea wata wami o tonu wina ai tātou. Lona tolu a fua le nganga pa ia le mai i tanto matau o le wha maon. Matau lia o i tātou e whaia le tūlanga o le ami o tonu. A sila mai le ami o tonu a le atua. Po o Yesu ke riso e sila mai
o ia o le ami o tonu, a o lana mana mea malana whatu ano futani, e nā te whaia le tūlanga o le wha mao. Ia wa e loa le tūlanga wha mao ni i le lua wā ia malau tautonga. Wha mao ni le wā mau mātua, wha mao ni ma wā ma whaiwhi au, wha mao ni ma le wā ma tai tai, wha mao ni sili sili, o le tātou wha mao ni le tātou wā mo le tātou atua. Amen. Peo nau pai atu. E le whainga, ia le whainga o fie, whaisi whainga ta. Ai lau roto. U whātou muina i le nganga paia. Ona whainga o fie leo le tā ngātwe. Fo le whai mai peo nau ta ue atu fitu na pa u. A le fina ngalo, aua le mauma le taritonunga, aua tātou ti tā o toi. Ai tātou ti tūlai. E ala i tātou salamō pātou ese ili ali. E wha ma ngalo mai i tātou. Ai aua le whaiso oa. La ngai te ua tupu i fose, le ala wa fio mai le li. Pero le taiminga wa e alua. Ia na, tau mua lole upu foi lea. E tutusa i luma o le atua, le afe tausanga. Ma le aso e tasi. Le tātou wha maoni a, ma le tātou au onanga i le afe tausanga. Ai sasi a wa tātou pā u. Ono wa tātou whaata mala, ai a fio mai lole ali, pe ho mai le vala au. Aleluia. Donga winga la, e whanola tā ua pea, au le tua lalo, ia ma le whautuanga al por kalami. Langa o oe maa ule mana mea. A le la tala noa mai ia paulo le kale sia i efes, o le tala noa mai foi leo le tuspa ia te oe maa. Langa e ta ua i tātou, o le au whaalongo lona lua. O tangata Efeso o i la tau lea sa ta ua o le uruai, la tau o uruai whaalongo i le tus. O ta tau la, le o onga le la fo mai a te i tātou, o i tātou la o tangata whaalongo lona lua. Second audience. Amen. E au ngā ia oi, e au ngā ia te i tātou. Manga, o le whai upu e a foi. E se furtasi. Aua le amio fantasi ma ngā luenga le au ngā le pōri utu. Amen. Le whautua mai, le mana mea, ma le whatu ano futane, le whatusa iai le akale sia le atua soi kua. Whamai aua tātou te amio, ma ngā luenga le au ngā. Aua tātou te amio fantasi ma ngā luenga le au ngā. Ale po uli. Ia wa tātou loanga luenga le au ngā. Ale po uli. Pa maila, awa tātou te au wai whātasi, pe tātou te amio whātasi. Langa o oe ma, o ta ngata ma mai ese. Amen. Ia tau mawai la, ili maenga lea tātou te iai, ole ma mai ese. Amen. Langa o oe ma le mana mea, ma le whatu ano fitane, ale whatu a whai ama. Amen. O le whai opa surulua, i mea wa whai a whaalilo lilo i tātou, ua māta ngā lava, ona tau tala iai. Mea lilo. Amen. Whamai e sili ona māta ngā. Whamai lea, i leo se mea tātou te, tātou te fia, iai e tala noa i mea māta ngā, ma mea lilo. Mea le fia iai le tu. Whamai leo le whanta o tole luas furwa e mua. O le waina, o le whanta wemu lea, o le ama, o le pisa o lea, o i lātou uma o e whaase se e inai, e le popoto i lātou. Al whata oto i lufu tolu whai pa luas furu, awane i whai o e maso lātou, o e inu tele i waina. Whai upo tolu furu matou tasi, o e ua whaatu wai i le waina, o e watu e sa ili i le waina whiwhiloi, awane te wa ai i le waina pe a mumu mai, pe a pupula mai i le ipu e alu sa o ifo iai. O le ala tala noa mai o whaafia fianga e whaia i le pō miuru. Amen. Le tā ue tātou, sa mua me tau o le pō ula.
O tātou loa mama lama ia winga pe a whai ngei whapia o mea ta upo ula. Ia tātou o sae le mantau le itu. Mawai o sae le mantau le itu se tulo. O le lai whautua mai ai ia le apostolo o Efeso le o apostolo Paulo i le kalesia i Efeso o fatusa o le mana mea ma le fatu ano futani. Aua tātou te fia e o i fia ngai le pō miuri. Amen. Al fata o tolea, o le waina o le mea tau wemuai, o le ava o le pisa olea, o i lātou uma o e whaasei nai, e le popoto i lātou, ala foi tala noa mai, aua te inu tele i le wainai te o nai, o le mea o le afoi, o le anta, poi lea o le loa o na control. Te ala whamai, e ke kākou ke fia lo i whawhia ngale pō riuri. Ma tātou whailale ama, wā o le anwa o ka māsange e pori kaimi ai le Italia i Jesu Keriso. O lo vai sū lea ai le o te le Italiaina i Jesu Keriso. Ma maila, e te inu tele lo i le awa ma e ona. O le whamai awa, longa winga, le whaasa mai ia te tātou lea wa mea mamana mea, ma whato anō futane a Keriso. Ai a whai te le Italiaina i Jesu Keriso. Tau ma whai Italia i Jesu Keriso. Leanga paua leo le awala tātou te sawa i le ola e whamama. O le ona le tala noe le mea tau o le wa i le loa whaama senga i lo mafau le ma le leanga. Wa i le loa whaama senga i lo mafau wa le loa i lo mafau o whele mea le a whele mea sa. Ai sea, leanga wa o ngānu wa e o nā. Le whautuanga aua ne o tātou. Aua ne whaatumuina i tātou le waina. Tātou te ona nai. Ia whaatumuina i tātou i le mana o le anganga pa ia. E whaatusa lea. E tala noa foi lea. I le mana mea. Ia marwhatu anō futane. O le whaatusa iai. Ia le kalesia le tua soifua. Amen. Talia ai Jesu Keriso. Amen. Ia wa uma le taimile na. Ia o le whatu muina le mana o le anganga pa ia. Ma o leo mea alofa le anganga pa ia o le oli. E te oli a. Penga o le iputi. Penga o le ipukofe. Ia penga o le whaspalawa. Amen. Lea tai au, ma lea tai au. E mauale oli, e te langona i nā le oli o le li. E te langona fo i le file mu. O le ale tele fo i o pili, wālu fo i lunga le pili, ia le tau le kise. Ia o le titalo ai le li, so ani mai. Awane i whaatanga le li, ia maua le li o le neila lo langi, ia maua sona no fuanga i tonu o tātou loto. E whaatupu i nai le mea tau le atu atu vale. Ia maua i tātou le mana mea po le whatu anō putane a Keriso. E whaatusa i aia le kalesia le atua soifua. Le file mu, le oli. O le ngāo ia. O le mata pea. Eime, ai whaatumuina i le alofa. Le alofa le ave o le kalesia i kaltia. Le alofa le nganga pa ia. Ale foi mai I o le anga lei o le ami o tonu ma le wha maori. Tato olo le bainga lona lua e te maua le whai upo sfuru wha anga le whai upo sfuru lua o lona tiute lona lua la. Tiute mua le mana mea po le whatu ano whtang tau ma whaia ma mai ese mai le lalolangi. Lea lana tato tala noa mai e. Lona lua tau mawhai ia e au nātu. Serve him. Whai te fia mawalunga i le mano o le atua. Le mana mea ma le whato anō fotane. Ia mea oe mau. O le au nā. O le taimi tātou te tali a Jesu Keriso.
e avea mali i mawhaola whamailea o na ta ua lolo i tātou o atali ma whawhine o le atua. O na ta ua whaila ia leo i tātou o au na a le atua. Servants of God. Amen. Langa a avea ta ua ma au na. O le unga o le au na. E maua le pale o le ola. Maua le pale o le oli. Maua le pale o le ami o tonu. Maua le pale le pala. E maua le pale le pula. E fua i lau au nanga. E fua i lau tautua. Amen. Ai mua talia Yesu ke riso e fai mali ima whaola. Tātou te le sao le ola e whaamavau. E ala i tātou ngā nuenga. Le wha mai Paulo. E le o ngā nuenga. Ina ne mita se tas. A velo oi mātali i mā whine o le atua. Mana tua o lau au nanga. E ta uai oi o le au nanga ke riso. Upu masani fa mai Paulo o au ole au na ke riso po au ole apostolo ke riso. Amen. Le fa mai ai la le vaenga le fa posu fanga le fa posu le ono vaenga mua la au na fa mai I hala ia oe. O le tala noa I lo tu la I mai. Le tala noa I le langa ina o lo loto ma lo mafo fau. Oe lea le fato ano futane ma le mana mea te riso. E tā ua lo wala mai, a ua tātou te momoe whaale anganga o le tala lea Paulo. A ua nei maua I tātou le moe whaale anganga. Amen. Tātou te le mala mai I le fina ngalo o le ali. E ta tau na malama le mana mea, tau fona malama le fato ano futane. I polo kalame mafuafuanga a le atua, a waine I maua ia I le moe ngase whaale anganga, a ia tatau o na ala mai. Ka mai ala ia oe e moe ma e tulai mai, ia ye wot, ona wha malama mai leo ke riso ia te oe. Ta ua yo le tātou whiala mai, ta ua yo lo talia ina o le langa ina o lo loto mo tātou loto I le nganga pa ia. Ina ia whaise tātou ngā nuenga. Hallelujah. Tātou te tautua ai le atua malona malo, le ngātou te tonu o tātou ainga, tonu o le kālesia, malo, amen. Le alabar tofinga, whaiva o te tofi mamala wina ai tātou. Hallelujah. E tā ua le tātou wala mai. E tā ua le tātou tūlai mai. Hallelujah. E te maua I oile e fes le a foi. Ma na ia Isaia le onos furwai mua ma le fai upo e lua. Pa mai tūlai ia le lau tanga e fai taua. E feso le onos o yamin Isaia e onos furwai mua ma le lua. E leo le Efeso Isaia e onos fulu. Ai up mua ma le lua. Isaia e onos fulu. Ya. Pa mai tula ia ina malama ia awa wo mai lo malama. Wa e fo ile pupulo Yehova yaulunga. Wa Hauta mai wa ufitia le lalangi le pou yuli. E ufitia fo inu le pou nsa. Aya fio hae Yehova yaulunga. Ma le pupulo Yehova. E ali mai le yaulunga. Tami tanto te talia Yesu ke riso wa mea. Yesu mo tanto li mo tanto faola. E apalai le melea. E le mawhai ona. Ma vai le popula o Yehova, le mamanu o Yehova. E fa tulai ai oe, ma fa ai nai oe, fa feao ai oe. E le anganga pa ia le anga o oe ma, o le mana mea, o le fatu ano fitane. O le wosi le fea ngai ngama keriso. O le la tātou te iai, I fa manu yanga ia, o le fau tane, pui malavea iai. Oe mao. Ni ia leli. Lona lua. Sava vali ma le whaau tauta.
whaapei o e popoto. O le tala noa mai ia te oe ma, ia tātou sāma bali, whaau tale tātou sāma bali. Amen. Te tulo, whamai e whātusa i e popoto. Ia malama i lau sabali, ia poto lau sabali, ia atamai lau sabali. Lango leo langa le nei tātou te iai, e le whaingofie. O le tātou te leo langa, e whea ngaia, ma whaingatā, ma puaponga. O le foi tātou te iai le lalo langi anga sala. O le foi ele i whaoleina o tātou tino. Na o le whaoleina o tātou nganga. Aleluia. A le le whautua mai ia le apostolo. A whai o lau ngā nuenga, o lou au na, atu o oe o le au na. Ia whautauta la le savali. Dona lua. Ia poto lau savali, mata mai lau savali. Nanga o lefa mai, lefa mai, le tātou te le lalulangi e pōngi sa. Ai wha malama maina ke riso le ala. Lefa mai eita vita o lau a fionga o le suru le i o mai, ma le malama lama i o wala. Atu se ta vita o le se mai o le leo ma moe. O le se mai la le leo ma moe. E yeile la mepa i le tumu o lona se mai. E loa la le baile me alu ai. E tusa ma le susulu o le moli le fa tusa i le upo le li. E sāma mali whautauta ai le tātou sāma mali. E popoto ai le tātou sāma mali. E whamaoni ai le tātou sāma mali. Maata mai ai le tātou sāma mali. La ia fo le si kerisiano whaoleina se i tulou. Wa vea o ia mamana mea whano whatoano futani. Le vālea i o se vani. La i loa le mea e te tau ona vavai e se ai. Malu ese ai au le fantasi ai. Ai monua ai. Ia ngā alia. Ona tu ia lo leo lo na bai. Ai sea. Se sele no fuanga la ia. Au le fautuanga le mai le apostolo ia Efeso. Le foi e fautua mai ia te tātou. Ia fautauta le tātou sāvava. E pei o e popoto. Lona tonu. Whaau ngā aso le nei o langa, a wā ona pō nei, ua leanga, me vai le tale noa ma. Whaau ngā o tātou waso o le nei o langa. Leanga o leanga e whaingata. O waso ngei, o le tātou le tale noa, ma le tala tuspa ia, o waso ua leanga. Lona winga o le tale noa mai whaau tauta le leili whaau ngā ina o lo waso. Ia poto le whaau ngā ina o lo waso, ia ta mai le whaunga ina o lo waso, ia malama le lei. Amen. Whai o oe, o tusa o vaenga ia matiute, le tala noa mai ai le apostolo i le mana mea, ma le whato ano futane, ake risa o le whatusa ia i le ekalesia, a le atua soifua. Tato mai lola ia le, pa mai le, onisi wa le iloa vanoa, Maso ona o leanga sala. Onisi wale tala noa mai. Onisi maana mea maisi fatoa no futane. Wale iloa. Le iloa leo langa. Ona o leanga sala. Wale mala mai le aso. Ona o leanga sala le tala noa mai. Ele apostolo. Tato wole vaenga lona tolu fai upo sfurfitu. Pamai fai upo sfurfitu. Amen. O le nei awana i whaavalea o tau. A ia o tau loa le finangalo o le atua. Pamai awana i whaavalea tātou. A ia tātou loa le finangalo o le atua. Pamai paulo le kalesia Efeso. Awane i whaavalea i tātou i tonga fiti a le ali o le neila no langi.
te loa tātou lea wa ta ua o le mana mea ma le whatu anō whatani. O lea ta mai ai tātou. A le whautuanga na o le tualalo mai le apostolo. Lenga o oe whaile whiliwhilinga mana mea. O a ufo i e whaia lau whiliwhilinga. O le tiu telo na wha. Le maua le whai upasuma le manu. A ua fo i nei o nā o tau le waina. O le mea ula male ai. Ai e whaatumuina la o tau ele nganga pa ia. Aua fo i nei o nā o tau le waina. Pei lao na o tā ua mua mua. Tātou te o na nalo i le waina le whaasa mai. O na tātou le maua lo le mea ta o le uncontrol. Wa e le iloa wha au tauta. Wa e le iloa le mea le lei. Wa na o mea le anga. Le anga o le ua. Au te lo tātou mā fau po wa. A le lai fau tua mai. Le tiu te lo na lua. Tau mawhai e whaatumu i tātou. I le nganga pa ia. Amen. O le tua lalo a i le whape whaatumuina. Le matapia le mānaia. A o le anga o le tala no mai le tus pa ia. E tapena iai o e tapena iai a. Amen. O lau whiliwhilinga, e whai ai o lau whiliwhilinga, foi e le whai ai. Lenga o le tātou te iai li taimo le kālesia i lau tikaia. A pa ia, matua pa ia. A mi o leanga, pe le pa ia, matua whaile le pa ia. Lenga o le tala noa mai, ia nga whailole ar whiliwhilinga a Iova, pe a tāle taimi. Tāle taimi a Iova e fio mai ei, abe oe ala malanga maliu maleoti. Ala e whai ale le pa ia. Nga e whina ngano malia lea. Tātou te oa i no fuanga. E o iai tangata le pa ia. Nga le whai aisa tātou whiriwhiringa o Ioma. E whai ale tātou whai unga. Ar whiriwhiringa e whai e oi. Nena tala no mai a lauti ka ia. O le taimile nei. Whai tau o le tus pa ia. O le tātou te iai le vai taimo le kālesia i lauti ka ia. A foi le winga le upulante kaia o le aia te tau o le tangata. Ngai sala, ngai mata lea i le lalo langi le nei tātou te iai. E tau la mua mai a le aia te tau o le tangata. Sinta mai mea le anga o le aia te tau o le tangata. Sinta mai mea e te tau na iai le aia te tau o le tangata. A le nuu ma le tu malo i tonu o le mpale mene. Alai loa se se. Amen. Ia, whamai, ia, pe ia fola, la whai le anga sala, ma le ngei ma le ngā, ai whamai, le anga o le aia te tau o le tangata. Mea tonu a le tala no ma, iai le tala le tuspa ia, o le tātou te iai ma le whai tau o le tuspa ia, o lo tātou wola ma tātou iai le vai taimo le kālesia i lau ti kaia. Toi titia uma le taimo le kālesia, amen, ai tatala mai le mata upo e wha, ua bala au maile leo i nasa wia o le atale na o le tianga. Amen. Ale pa mai. A mata maile kālesia. Ai mai si ala le kālesia le efeso. A mata maile le tusi le kālesia. Tusi sa o mai le kālesia. Le tātou titala noa le kālesia efeso. Sa a mata i le uwa i alofa o le atua. Sa matua o ngā totonu mai ke viso e peila o na tātou iai le tāpe nango le mana mea ma le whato a whai a vā ke viso. Amen. Nā, tala no mai le kālesia le. Ai o atu le tusi le kālesia lona lima. Amen, lona fitu. O le kālesia i lauti kaia ua. Ua tau su e mai le au le kālesia sa i lo ngā totonu. Su e mai so nā no e tui lo loto mo tātou loto. O le tiu teno na whā, nea la, pātu muina i tātou le mana o le anganga pa ia. O le tiu telo na lima, ia le whai e tāna noa mai e whai upa suru iwa e o le whai upa e lusfuru. Wha au ngā o le si ufonga i mea wha le anganga e lo tātou watua. Ia, wa e se mai fo le wā, ma ia tu le whai ngā le ei ai, ia pau a fo leo langa, teido leo langa, le tātou te iai, ai whai iei lau whiriwhiringa.
pelelei, peleanga, o la wa filifilinga. Nang ole ya te tau le tangata. Fa mai lea. Ia o tau faa te tau tala i salamo, ma pese, ma siva faa lea ngang. O hai le fai e, o le mana mea, ma le fatu a nofu tane. Lona lua, ia faa nene e atu ma pese atu i le ali, ia o tau loto. Lona tolu, ia faa fetai pe lama, ona o mea uma, i le atua le tama, i le suafa lo tatu alii o Yesu Keriso. Mana tua o le tatu te no nofo i le nofo anga e ta ua i le whiangai ma le amatanga o le whiangai ngā o le tatu te iai le teimi o le fau tane. O le mana mea ma le fatu ano futane e look after ia. I le mea ta o le ola whaapa iaina, ma le ola whaama maina, sanctification. Lea tātou te le i o i le taimi e ta ua wha Beretania o le glorification, tātou te ulu whale ai i le wha iaina o i tāua. Le tātou te whaufautane i a Keriso, whaufautane foi Keriso i a te oe maa. Ai peo na tō laulawina, whai taule, e peso na lima whai mua lufutas. Amen. Ngā nuenga ia e te tau o na whai ele mana mea, tau o na whai ele whatu ano fitane. Alleluia. Ea, e tā penai, le mana mea, ma le whatu ano fitane. E whatu saina, ile e kalesia ale atua soifua. Ia sa moa, o le tātou malu tai au, na nei tai au. Lea fui se ngana ua le tau tamali, ia e matua atu ina. A o le mana onga o le au unanga, awane i whano oe. Awane i whaitawina i tātou. Ma e le i tutu mai le taimi o le si tianga. Le anga o le mana mea le nā ma le whatu ano fitane na a Keriso. Amen. O whito a whaile o le whai poiponga i le langi i le fitu tausanga le ma futa. Alleluia. Mawailo pale. Alleluia. Ia ina ua. Ina ua tātou tū mau le ola wha paiaina ma le ola wha mamaina. Ina ia awane i amea. Le mana mea ma le whatu a whai a ba. Oi ma le whatu a no futane. O se mana mea matau ia mea i tātou o le ikale sia po le mana mea po le whatu a no futane. E leise ila, e leise manumi, e leise pona, a ia atoa ma matango fie moai. Mo le whatu a no whatu a whai a ba. O Keriso. Amen. Ia, to e whaftai atu i uso matua whawhine, au nā lea tua, ia lea ua mafuta mai lungo le tātou porkalame, ia tu ina mai foi atu komeni, ia o le whamanuia, ia o le titalo, ia whamia atu lea tua, ia ilo whamalosiane, ma komeni mai foi, ia e mai se foi le sunga le tātou CEO, po le whatonu, sunga ia mai kureta, ma le wharitua ia saura, ma le no whalo, ia mai se lau whai ngā renga malosi mai au kilani ia awale whafoefoina o tātou porkalame i lea taimi ma lea taimi ia mai ātea au nei ma le lau mua ma lea tātou whai u talo mātou whātei tele ngang pa ia lau upu toi wha manatu, toi whangu ma toi ti mata ilo mātou penga wha lea nganga au mātou maua lea manoa, mātou maua le ola, mātou maua le malosi, mātou maua le taimi au mātou iai le nei o langa, ia e tā pena ai o mātou tangata, sa uniuni ai o mātou tangata, au alo tātou whailoa inga. I le aso ma le taimi, wa e whina ngalo, lea li ia e wha pena o na wha taunu ina ai au Paul Kalame tama. Whamangalo so mātou wha le tonu, ai wha mnuia i so mātou atunu lea li ia o mātou tangata,
e tu sai ma le por kalame le nei tai au. Pamanuia mai oi la fio ia te imatou, tu mau ia te oi le vi inga na oi Yesu, mene ma mene. Ia, to e whafta ia tu tātou maftanga, ia ili nei tai au ma tango fie. Ia o loo angai mai foi nisi o por kalame, ia se o foi le afiafi, tu sai ma por kalame ma au o nanga al Global Kingdom TV channel, ia e pei ona iai le nei tai au. Ia mai a te au nei mai le lau mua e Wellingtone, ia o te wha pe atu manuia le nei aso, tō wha soifua Samo.